مرحبا بكم أحبتي، إن شاء الله تكونوا بخير وصحة وسلامة. إحنا في مضمار ومعترك فهم اللغة الإنجليزية، لكن إحنا نريد نفهمها بطريقة سلسة ومناسبة وسهلة بالنسبة للمتلقي اللي هو في مرحلة الدراسة، سواء البكالوريوس أو الماجستير والدكتوراه. فاليوم إحنا في فصل 19 أو Chapter 19 من كتاب جورج ويل The Study of Language. إحنا نحاول نغطي الكتاب. بالفصل 19 راح يتحدث عن language and social variation اللي هو التفاوت أو التباين الاجتماعي. فراح نتحدث في هذا chapter عن Sociolinguistics أو اللي هو علم اللغة الاجتماعي أو علم الاجتماع اللغوي. يعني it can be used interchangeably، ممكن يستخدم بطريقة متبادلة. راح نحكي على social dialects اللي هي اللهجات الاجتماعية. راح نتحدث عن education and occupation، راح نتحدث عن التعليم والعمل أو الشغل. راح نتحدث عن social markers أو المؤشرات الاجتماعية. هذه المؤشرات الاجتماعية ممكن تكون دالة على نوعية اللغة اللي يتحدثها الشخص، تكون دالة على مستواه الأكاديمي، يدل بنسبة معينة على اختياره لكلمات معينة أثناء الحديث مالته. راح نتحدث عن speech style and style shifting، يعني هنا أسلوب الكلام وتغير أسلوب الكلام من الحديث عن موضوع إلى موضوع آخر. راح نتحدث عن شيء اسمه prestige اللي هو واضح. راح نتحدث عن speech accommodation. راح نتحدث عن register and jargon. راح نتحدث عن slang. راح نتحدث عن كلمة prestige اللي هو النفوذ أو الهيبة أو الاحترام، لكن هذه هي مصطلحات تستخدم في دلالات قواعدية أو دلالات لغوية. grammar of a vernacular، قواعد اللغة العامة. راح نتحدث عن study questions اللي ممكن راح نتطرق لها أو لا، إضافة إلى مهام أخرى. فنبدي بالchapter. chapter يبدي دا يتحدث، طبعا هو يبدي بكوت اقتباس، لكن إضافة إلى الاقتباس أكو دا يقول in the preceding chapter we focused on variation in language use found in different geographical areas. معروف هو التباين اللي موجود، لأن اللغة هي عبارة عن تباين جغرافي. التاريخ مؤثر إلى كبير على اللغة. هذا التأثير احنا نسميه التأثير العمودي، لأن هسه عن سنة 1900 أكو تباين كبير في نوعية اللغة المستخدمة. التباين الجغرافي هو تباين أفقي، يعني اليوم أنا شلون أتحدث في بغداد وشلون شخص يتحدث في الموصل وشلون شخص يتحدث في الكويت. أكو هناك geographical variation، فهذا هو linguistic and geographical variation، التباين اللغوي الجغرافي، مؤثرات الجغرافيا على طريقة كلام الأشخاص. However, not everyone in a single geographical area speaks in the same way in every situation. واضح مو كل شخص في المنطقة الجغرافية يتحدث بنفس الطريقة، طبعا لأن كل واحد جاي من عندهم من social background، العمر، age، gender، النوع الاجتماعي للشخص ممكن يأثر، level of education، prestige، الحلقة الاجتماعية اللي تحيط بالشخص. هاي كلها عوامل مؤثرة. We recognize that certain uses of language, such as the slang in Kate Burridge's description, are more likely to be found in the speech of some individuals in society and not others. هذا الاقتباس اللي قدمه بالبداية اللي هو من بوريدج، يقول نوعية السلانج أو اللغة العامة اللي مستخدمة هنا، وطبعا كانت سلانج بها هواية تعاريف. اللغة ممكن بعض الأحيان يسموها السوقية، مرات إذا بها دلالة سلبية، مرات اللغة العامة أو مرات يسموها لغة الشارع. We are also aware of the fact that people who live in the same region but who differ in terms of education and economic status often speak in a quite different ways. الناس اللي هم عايشين في بيئة، الناس اللي تعيش في بيئة اقتصادية، الناس لهم مؤثرات اجتماعية واقتصادية وتعليمية. يعني الشخص اللي هو من عائلة مترفة أكيد اللغة ما راح تكون نفس اللغة اللي من عائلة فقيرة.
Indeed, these differences may be used implicitly or explicitly as indication of membership in different social groups and or speech communities. هذه طبعا الاختلافات ممكن أنه تستغل بطريقة ضمنية أو بطريقة علنية explicitly كindications كمؤشرات على أنه هذا الشخص هو ضمن بيئة اجتماعية معينة أو ضمن مجموعة اجتماعية معينة أو ضمن مجموعة اجتماعية معينة. فهنا شنو speech community؟ هو عبارة يعني مجتمع الحديث ممكن نسميه هو is a group of people who share a set of norms and expectations regarding the use of language. عندهم مجموعة من مشتركة من الnorms اللي هي الأعراف أو التقاليد and expectations والتوقعات regarding the use of language إنه يتوقعونك من راح تستخدم اللغة تستخدمها بهذه الطريقة. The study of the linguistic features that have social relevance for participants in those speech communities is called Sociolinguistics. تعريف Sociolinguistics هو باختصار دراسة الملامح اللغوية اللي إلها ارتباط اجتماعي بالمشاركين في هذا speech community في هذا المجتمع الحديث. study of the linguistic features that have social relevance إلها ارتباط اجتماعي بالمشاركين بهذا المجتمع. Sociolinguistics. The term sociolinguistics is used generally طبعا هو مصطلح عام for the study of the relationship between language and society. يعني هو يستغل أيضا في دراسة العلاقة بين المجتمع واللغة المستخدمة. This is a broad area investigation. هذه مساحة أو متسع كبير ممكن التحقيق به أو التحري به أو اكتشافه that developed through the interaction of linguistics with a number of other academic disciplines. هذا النضج وتنضج وتعضد من خلال ارتباط علم اللغة بالacademic disciplines أو التخصصات الأكاديمية الأخرى. إلى strong connections علاقات قوية بعلم الإنسان anthropology through the study of language and culture من خلال دراسة اللغة والثقافة and with sociology through the investigation مع علم الاجتماع من خلال التحقيق في the role of language plays in the organization of social groups and interactions. With the role of language الدور اللي تلعب اللغة in the organization في تنظيم social groups and institutions في المجموعات الاجتماعية والمؤسسات. هذا تعريف آخر لعلاقة language بالsociety ممكن إحنا نأخذها من هذا الجانب. It is also tied to social psychology إلى علاقة بعلم النفس الاجتماعي particularly with regard to how attitudes and perceptions are expressed and how in-group and out-group behaviors are identified. هنا طبعا وجهات النظر والperception هنا الانطباعات اللي يعبر عنها في داخل المجموعة وخارج المجموعة والسلوكيات الاجتماعية تدرس من خلال الارتباط بين علم اللغة وعلم النفس الاجتماعي. We use all these connections when we try to analyze language from a social perspective. احنا طبعا اكو bottom up او top down analysis of language. فاحنا ناخذ top down analysis من وجهة نظر اجتماعية وبعدين ننزل. We try to analyze language from a social perspective. من نريد نحلل اللغة من وجهة نظر اجتماعية social perspective. نجي على social dialects. طبعا كلش موضوع حلو. أحب دائما أتطرق إليه وأتحدث به لما له وعليه من اللغط خاصة في الوسط الأكاديمي وخاصة بين الأشخاص اللي هم في عمر أو في مقتبل دراستهم للغة الإنجليزية ويكون متحيز أو متشدد أو متمرد على لهجة دون الأخرى. فهذه social dialects. دائما أذكر الأشخاص أنه اللغة هي لتعريف الأشخاص بثقافات ولغات أخرى.
فلا تكون متشدد ومتضيق في التفكير على أنه هاي اللغة هي أفضل وأرقى وأجمل وأنقى من لغة أخرى. يعني العربية هي مو أرقى من اللغة الإنجليزية أو الألمانية. كل اللغات تعامل من وجهة نظر علم اللغة على أنها متساوية ومختلفة في التركيب. مجرد لأن هذه مثلا فاكهة برتقال لا يعني أن هذه الفاكهة هي أجمل وأطيب من فاكهة أخرى مثل أبل تفاح. فدائما لا تكون متشدد، دائما تكون open minded من يجي نناقش هذه المواضيع. Whereas the traditional study of regional dialects tended to concentrate on the speech of people in rural areas. طبعا هنا الدراسات التقليدية لل regional dialects اللي هي اللهجات المنطقية أو المناطقية اللي محددة بمناطق معينة، كانت في السابق تركز على rural areas المناطق الريفية. The study of social dialects، هسه هنا نجي social dialects اللهجات الاجتماعية has been mainly concerned with speakers in towns and cities. هنا social dialects هنا طبعا دراسة اللهجات في المدن وفي القرى. In the social study of dialect, it is social class that is mainly used to define groups of speakers as having something in common. طبعا هنا المرتبة الاجتماعية لها دور كبير في تحديد لتعريف المجموعات الخاصة بالمتحدثين اللي عندهم شيء مشترك. طبعا السوشيال كلاس، لأنه بصراحة كيف ممكن أنه نقسم المجتمع الريفي، كيف ممكن نقسم المجتمع المدني على سبيل الدراسة والتحليل اللغوي. The two main groups are generally identified as middle class. طبعا المجموعتين يمكن تعريفهم على أنهم middle class الطبقة الوسطى. Those who have more years of education and perform non-manual work اللي هم قضوا فترات طويلة من التعليم ويأدون واجبات ما تتطلب الجهد البدني. بينما الطبقة العاملة اللي هو working class هم الأشخاص اللي عندهم أقل عدد سنين less years of education and perform manual work of some kind ويأدون نوع من العمل اليدوي. So when we refer to working class speech من نشير إلى كلام الطبقة العاملة we are talking about the social dialect. نتحدث عن اللهجة الاجتماعية. The term upper and lower are used to further subdivide the groups mainly on an economic basis. طبعا الطبقة الوسطى العليا the upper and lower class. الطبقة العليا هنا نشير إلى التقسيم أو further subdivide التقسيم أو التصنيف الفرعي للمجاميع اعتمادا على الأساس الاقتصادي لهم أو على أساس اقتصادي. هاي الطبقة عندها نوع من financial comfort أو الراحة المالية، أنه عندهم إمكانية على الصرف. making upper middle class speech التعريف الخاص بهم أنه هاي الطبقة الوسطى العليا من المتحدثين أو كلام الطبقة المتوسطة العليا. هذا اللي يسموه socialite هو هذا اللي احنا وضحناه. As in all dialect studies في كل اللهجات أو دراسات اللهجات only certain features of language use are treated as relevant in the analysis of social dialects. طبعا في الدراسات اللهجوية مو كل العناصر تؤخذ في نظر الاعتبار، أكو بعض العناصر تحدد وتدرس وتحلل. These features are pronunciation، هذه الخواص أو الملامح اللي احنا نركز عليها هي اللفظ. Word or structures that are regularly used in one form by working class and another from the middle class speakers. يعني نوع من التركيبة القواعدية أو التراكيب القواعدية أو اللغوية اللي ممكن تستخدم بطريقة تختلف عن الطبقة العاملة والطبقة الاجتماعية المتوسطة العليا اللي عندهم شوية social comfort أكثر أو financial comfort أكثر. In Edinburgh مثلا Scotland, the word home is regularly pronounced as hame. So my hame as if it rhymes with name.
وكأنما تتناغم مع صوت name among lower working class speakers، يعني الطبقة lower class، طبقة الوسطى الدنيا أو السفلى اللي هم طبقة عاملة. and as home مثل foam among the middle class speakers. هنا دا يصير التفريق بين middle class lower class في طريقة اللفظ. It is a small difference in pronunciation. طبعا اختلاف صغير في اللفظ but it's an indicator of social status. لكن هو مؤشر على مكانة أو مقام اجتماعي. A more familiar example might be the verb ain't. هذا الفعل ain't as in I ain't finished yet. أنا لم أكمل بعد. Which is generally used more often in working class speech than in middle class speech. هذا المصطلح إذا تسمعه راح تقول ذولي هم الطبقة العاملة أو الطبقة متوسطة الدخل الدنيا اللي يستخدمون هذا المصطلح، مو الطبقات العليا. When we look for other examples of language use، ننظر إلى نماذج أخرى أو أمثلة أخرى that might be characteristic of a social dialect، اللي هي تكون لها مميزات للسوشيال dialect أو اللهجة الاجتماعية. We treat class as the social variable، نتعامل معه لأنه هو أحد المتغيرات الاجتماعية. And the pronunciation of word as in linguistic variable، ولفظ الكلمات هو المتغير اللغوي. We can then try to investigate the extent to which there is a systematic variation. طبعا نيجي هنا هسه نبدي نحلل إلى أي مدى أكو تفاوت نظامي involving the two variables اللي يشرك هذه المتغيرات الاثنين by counting how often speakers in each class use each version of the linguistic variables. ونشوف إننا طبعا نتحدث عن أرقام، إيش قد بالسوشيال كلاس يستخدموه، إيش قد باللور كلاس العالي والدنيوي يستخدموه. This is usually in all or nothing situation. طبعا هذا هو مو حالة الكل أو اللا شيء، يعني إحنا ما نقدر نقيس ونعمم من خلال موقف معين على أنه يا أما هذا موجود في الطبقة العاملة أو لا ما موجود في الطبقة العاملة ونروح بهذا المسار، لا، لأن هذه مجتمع بإنتراكشن بدائما احتكاك مع طبقات اجتماعية أخرى. فهنا من نتحدث this isn't usually all or nothing situation. So studies of social dialects typically report، هذه الدراسات في علم أو مجال اللهجات الاجتماعية بصورة نموذجية report how often speakers in a particular group use a certain form rather than find out only one group or the other uses the form. يعني هنا من يجون يحللوها يقول لك هاي الطبقة إيش قد من هاي المجموعة استخدمت هذا، وإيش قد من هذه المجموعة الاجتماعية السوشيال كلاس العالي استخدموا هذا المصطلح. مو دا يقول لك هذا دا تستخدم وهذا ما دا تستخدم، لأنه هاي ما تصير بهاي الطريقة، فهي مو it's all or nothing. الهم يعني التعليم له دور كبير بهذا الجانب. حتى تفهم السياق اللي احنا دا نتحدث فيه، نتحدث عن أنه هل التعليم له تأثير على طريقة كلام الأشخاص؟ أكيد. ممكن هذا علم الاجتماع، علم اللغة الاجتماع اللغوي يناقشه. Although the unique circumstances of every life result in each of us having individual way of speaking، ممكن ظروف الحياة تدخل الشخص كل واحد من عندنا يتحدث بطريقة معينة. A personal dialect or idiolect، فهنا idiolect هي personal dialect، اللهجة الشخصية أو الفردية. We generally tend to sound like others with whom we share similar educational background and or occupation. عادة نتحدث بطريقة نفسها هي اللي مع الأشخاص اللي يشاركونه التعليم والعمل أو الشغل. Among those who leave the educational system at an early age, there's a general pattern of using certain forms that are relatively infrequent in the speech of those who go on to complete college. الأشخاص اللي تركوا التعليم في مجال مبكر ما يتحدثون بنفس الطريقة مثل الأشخاص اللي كملوا التعليم مالتهم الجامعي.
Expressions such as those containing the "them boys throwed" something, or "it wasn't as what done it" are generally associated with speakers who have spent less time in education. هذه التراكيب القواعدية بعض الأشخاص يكون عليها لغط هل هي صح أو خطأ، لأن هي بين ال descriptive وال prescriptive grammar أو grammarians، لكن هذه هي دالات على الأشخاص اللي هم ما مكملين تعليم. Those who spend more time in the educational system tend to have more features in the spoken language that derive from a lot of time spent with the written language. لاحظ أنه الأشخاص اللي هم قضوا مجال ووقت أكثر مع النص المكتوب لاحظ لغتهم تكون purified أكثر. They speak like an open book. يعني we go to an extreme level where we talk about English professors or professors of language in general أنه they speak like an open book. they يتحدثون وكأنما هم كتاب مفتوح. هذا طبعا تفاوت. So that through is more likely than throwed, and who occurs more often than what in references to people. بالإشارة إلى الأشخاص هذين المصطلحات تستخدم أكثر. The observation that some teachers talk like a book is probably a reflection of an extreme form. طبعا هذه النقطة اللي ذكرتها إنه بعض الأشخاص يتحدثون like a book، يعني يتحدثوا مثل الطريقة اللي يكتب بها كتاب. لكن هذا هو ممكن إشارة إلى فد extreme form أو أسلوب متطرف من التأثر اللي ياخذه الشخص من الكتابة، لأنه عنده قضى وقت كثير في قراءتها. وطبعا after years in the educational system مع قضاء لسنين في نظام التعليم. As an adult or as adults بصورة عامة كبالغين، the outcome of our time in the education system is usually reflected by our occupation and social economic status. عادة كبالغين نتاج الوقت اللي احنا قضيناه بالتعليم هو عادة يكون منعكس على وظيفتنا والمقام أو الوضع الاجتماعي الاقتصادي مالتنا. The way bank executives are opposed to window cleaners talk to each other usually provide linguistic evidence for the significance of those social variables. ممكن الطريقة اللي يتحدث بها المديرين التنفيذيين للمصارف وما يقابلهم من منظفي يعني منظفي النوافذ، إذا تلاحظ كيفية الكلام بين هذول الطرفين ممكن هو دال على التفاوت الاجتماعي والمتغيرات الاجتماعية. فمثلا في سنة 1960 Sociolinguist ويليام لابوف سوى تجربة كلش مهمة من خلالها دمج عناصر من المكان والشغل والمقام الاجتماعي by looking at pronunciation differences among salespeople. يعني شاف تفاوت في اللفظ بين البائعين في أعتقد ميسيز اللي هو متجر كبير في أمريكا in 3 New York department stores، في 3 متاجر في نيويورك. طبعا التجربة مشهورة جدا. There were Saks Fifth Avenue with expensive items, upper middle class status, Macy's, medium priced middle class status, and clients with cheaper items, working class status. هذه المتجرات كل واحدة تبيع برينج معين من الأسعار. عندك الأول اللي هو أغنى واحد أو أعلى واحد من ناحية الأسعار اللي هو ساكس، والمتوسط اللي هو ميسيز اللي أنا ذكرته، وكلاين اللي هو cheaper items تنباع. فالabove went into each of these stores and asked salespeople specific questions. راح لهم وسألهم دول البائعين اللي هناك يشتغلون بالمبيعات such as where are the women's shoes، أين أحذية النساء، in order to elicit answers حتى يأخذ إجابات with the expression 4th floor. This expression contains 2 opportunities for the pronunciation or not of post-vocalic R. That is the R sound after vowel. Strictly speaking, it is the re after a vowel and before a consonant or the end of a word.
اللي هو fourth floor. In the department stores بهذه الأقسام الخاصة بالمبيعات there was a regular pattern in the answers. كان أكو نمط معين معتاد من الإجابات. The higher the socioeconomic status of the store, the more our sound were produced. يعني اللي هم كانوا في higher socioeconomic status اللي كان عندهم مقام اجتماعي اقتصادي عالي، عندهم إمكانية مادية أعلى، the more our sounds were produced. كان عندهم هذه fourth floor أكثر ترد في اللفظ. And the lower status, the fewer R sounds were produced by those who worked there. واللي كانوا يشتغلون في هذه المتجرات اللي إمكانيتهم أقل كانت ال R عندهم أقل. So the frequency of occurrence of this linguistic variable re could mark the speech sample as upper middle class versus working class. فقال أوكي ممكن هذه خلينا نستخدمها كإنديكيتور. لفظهم للR هو indicator على أنهم high class. عدم لفظهم أو قلة استخدام الR أو re باللفظ هو على أنهم working class أو طبقة عاملة. Other studies confirmed this regular pattern in the speech of New Yorkers. طبعا أكو دراسات أخرى أكدوا على هذا النمط باللفظ. بصورة عامة أنا لاحظتها، كنت بقيت في نيويورك مدة شهر، أو كنت أتنقل بين نيو هيفن ونيويورك. يحتاج في الأسبوع يلا تتعود على الأكسنت والدايلكت مالتهم، لأنه they twist and mix and replace words، يستخدمون اللفظ بطريقة مختلفة جدا مع تقريبا عدم استخدام الR، تأثرهم ببريتن and British English. Britain study conducted in Reading. أكو دراسة يعني تم تنفيذها في منطقة Reading، اللفظ مالتها Reading، تقريبا 40 miles west of London، غرب لندن. Trudgell اللي هو الباحث found that the social value associated with the same variable R was quite different. هنا المتغيرة والقيمة الاجتماعية للR هنا مختلفة. شون middle class speakers in Reading pronounced fewer R. طبعا الطبقة الوسطى في Reading لفظوا أقل R sounds than working class speakers، بينما الطبقة العاملة لفظوا أكثر. شنو هالتغير هذا؟ In this particular city, upper class speakers didn't seem to pronounce post-vocalic R or RA at all. لأن الطبقة العالية المترفة، دائما تلاحظ ببريطانيا الطبقات المترفة العليا ما يستخدمون الRA sound، حتى ما يميزون نفسهم عن الطبقة العاملة. يعني الطبقة العاملة يلفظ الR، احنا طبقة أرستقراطية عليا فمن يلفظ الR، فيقول fourth floor، يقول fourth floor. هذا التفاوت طبعا تفاوت جغرافي. احنا دائما محتاجين ما نسمع الR بالبريتش accent لأنه إله فد social and economic status differentiation. يعني إذا من طبقة أرستقراطية وعالية وعندي هواية فلوس ما أحب ألفظ الR، لأن أنا ما أريد أدل على أنني من الطبقة العاملة. فقط الطبقة العاملة في مانشستر والمدن الفقيرة والصناعية يلفظونه، بينما بأمريكا العكس صحيح. They said things that, oh, that's marvelous, darling. The results of these two studies are shown in table 19. هذا الدراسة يعني بالنيويوركرز مثلا الأبر كلاس دي يلفظون الR 32%، lower class 20، upper working class 12 والlower working class 0. بينما العكس Reading upper middle class percentage of groups pronouncing R ما يلفظون الR، middle class يلفظوه، وكلمة تنزل كلمة تكون أكثر. فشوف يعني النتيجة عكسية تماما. 32 upper بالريدنج اللي هي 40 كيلو غرب لندن الworking class يلفظوه. هذه المشكلة هي مشكلة جغرافية تماما، يعني ما نقدر نعمم، بس هي على الأغلب مشكلة جغرافية. social markers، هسه نجي على المؤشرات
الاجتماعية. As shown in table 19, the significance of linguistic variable R هنا المتغير اللغوي R أو R أنا أقول R للسهولة اللفظية can be virtually the opposite in terms of social status. ممكن تكون على النقيض كمؤشر اجتماعي in two different places في مناطق مختلفة. Yet in both places the pattern illustrates how the use of this particular speech such functions as social marker مؤشر اجتماعي هاي المنطقة تحديدا. That is, having this feature occur frequently in your speech or not marks you as a member of particular social group whether you realize it or not. يمكن أنت هذا سواء أنت أدركته أو لا هو مؤشر على المنطقة أو البيئة الجغرافية اللي أنت جاي منها أو الاجتماعية. ممكن من تنتقل من هذا المكان إلى مكان آخر لازم يكون عندك linguistic adjustment حتى تتماشى وما تكون عندك breach لبعض norms and values of this area just because the way you talk. There are other pronunciation features that function as social markers. أكو بعض الخواص اللفظية اللي ممكن تعمل كسوشيال ماركرز أو كمؤشرات اجتماعية. One feature that seemed to be fairly stable indication of lower class and less education through the English-speaking world is the final pronunciation of ing within rather than ing at the end of words such as sitting or sitting and drinking instead of drinking. Pronunciation represents by sitting and drinking are typically associated with working class speech. طبعا هذه إلها أيضا يعني موضوع مهم إنه الطبقة المترفة عندهم إمكانية على اللفظ بطريقة relaxed، لكن الطبقة العاملة بسبب بيئة العمل يعني مرات اللفظ المشدد يأذيهم هو عبارة عن physical effort، فدائما يقول sitting أحسن ما يقول sitting. Another social marker is called h or h dropping, which makes the words at as hat or at sound the same. It occurs at the beginning of words and can result in utterances that sound like I'm so hungry. I could eat an horse in contemporary English. This feature is associated with low class and less education. ممكن هذه الخاصية تقرن مع الأشخاص في البيئة الاجتماعية الفقيرة نسبيا. ودائما كان تشارلز ديكنز بالكتابات مالته في منتصف القرن التاسع عشر يستخدمها كوسيلة. He used it as a way of indicating that the character Uriah Heep in the novel David Copperfield was from a lower class. دائما يشير إليها على أنها هي من lower class من الطبقة الاجتماعية الدنيا. As in the example from Mugglestone 1995, I'm well aware that I'm the humblest person going, said Uriah Heep modestly. My mother is likewise a very humble person. We live in a humble abode, Master Copperfield, but we have much to be thankful for. My father's former calling was humble. Speech style and style shifting. طبعا أسلوب الكلام والتفاوت في الكلام أو هنا style shifting ده يحور أو ده يحول يسوي shifting بيه. ف in his department store study لابوف سوى بالدراسة مالته included another subtle element that allowed him not only to investigate the type of social satisfaction illustrated in table 19 but also speech style. أيضا حلل speech style أسلوب الكلام as a social feature of a language use كأحد الملامح الاجتماعية لاستخدام اللغة. The most basic distinction in speech style is between formal uses and informal uses. طبعا واحدة من العناصر المهمة والبارزة هو في الأسلوب في الاستخدام الرسمي والغير رسمي أو informal. Formal style is when we pay more attention to how we are speaking, and informal style is when we pay less attention. نستخدم انتباه بنسبة أقل. They are sometimes described as careful style and casual style. A change from one to the other by an individual is called style shifting. فهو هنا إذا تريد تعرف هو الشيفت between
formal and informal, from careful to less careful, from careful style to casual style, يسمونه style shifting. Well, above initially asked the salespeople where certain items were, he assumed they were answering in an informal manner. طبعا بنسألهم وين ذولا أهل المبيعات اللي بالمتجرات هذه عن بعض العناصر أو بعض الitems أو بعض الأشياء، هو كان مفترض أنه هم يجاوبوه بطريقة casual أو informal. After they answered his question, Labov then pretended not to have heard and said, "Excuse me." بعدين هو ادعى أنه ما فهمهم زين، فدي يقول لهم عفواً in order to elicit a repetition of the same expression، حتى يقدر يستدرجهم للحديث أو استخدام نفس التعبير، which was pronounced with more attention to being clear، حتى يكونون أوضح أكثر. This way was taken as a representative sample of the speaker's more careful style. طبعا هذه كانت أخذت على أنه تمثل عينة من الcareful style للحديث أو الحذر في الكلام. When speakers repeated the phrase fourth floor, the frequency of post-vocalic R increased in all groups. زادت الاستخدام مالت الR. The most significant increases in frequency was among the Macy's group. أكثر استخدام كان إلها بين المجموعة مالت الميسيز اللي هي middle class. In a finding that has been confirmed in other studies، وتم أيضا تأكيده في دراسات أخرى. Middle class speakers are more likely to shift their style of speaking significantly. طبعا الطبقة الوسطى هم الأكثر ملاحظة في استخدامهم لستايل مختلف in the direction of the upper middle class when they are used a careful style، خاصة في أثناء تعاملهم مع الطبقة المتوسطة العليا. It is possible to use more elaborate elicitation. طبعا من الممكن أيضا استخدام طريقة أخرى للelicitation حتى يستدرج الشخص للحديث بهذه الطريقة أو بتلك. To create more gradation in the category of style، حتى يخلق هذا أو يصنع أو يعمل هذا النوع من التدريج في category of style، نوعية الأسلوب المستخدم. Asking someone to read a short text out loud will result in more attention to speech than simply asking them to answer some questions in an interview. طبعا إننا من نسأل شخص أن يقرأ لنا من مقطع كتابي تختلف عنه يجاوب أسئلة في مقابلة، وهذا أيضا دال بنسبة معينة. Asking the same individual to read out loud a list of individual words taken from a text will result in even more careful pronunciation of those words and hence a more formal version of individuals' speech style. ولو أعطينا الفرصة لأنه نعطيهم كلمات مفردة مجتزأة من نص أصلي، ممكن راح يكونوا careful أكثر ويكونون دالين على الاستخدام الصحيح لللفظ اللي هو يدل على الطبقة العليا. When Labov analyzed the way New Yorker performed in these elicitation procedures, he found a general overall increase in post-vocalic R in all grooves as the task required more attention to speech. كل ما زاد تركيزهم على اللفظ كل ما زادوا استخدام ال post-vocalic R, fourth floor. Among the lower middle class speakers, the increase was so great that the pronunciation of word list and their frequency of post-vocalic was actually higher than among middle class speakers. لدرجة أنه حتى lower middle class يعني من شدة تركيزهم كان نسبة frequency استخدامهم للpost-vocalic R أكثر من upper class اللي هم معمول بها ومتعارف عليها في دراسته الأصلية. In other words, studies have confirmed when speakers in middle status group try to use a prestige form associated with a higher status group in a formal situation to overuse the form. يعني عندهم دائما ميل إذا يريدوا يسوون محاكاة للطبقة العليا
أو المترفة اقتصاديا أو اجتماعيا ممكن حتى يسوون overuse، يستخدموها أكثر من اللازم. هذه البوست vocalic. Prestige. In the discussion and discussing style shifting، من خلال أو أثناء مراجعتنا للتباين في الأسلوب، we introduce the idea of prestige أو الهيبة أو المكانة الاجتماعية as a way of explaining the direction in which certain individuals change their speech. يعني كدالة على أنه كيف الأشخاص يغيرون من كلامهم when that change is in the direction of a form that is more frequent in the speech of those perceived to have a higher social status. We're dealing with overt prestige. هنا من دي يستخدمون هذه الطريقة في الكلام خاصة مع الأشخاص من عندهم المقام الاجتماعي أعلى. احنا هنا راح نتعامل مع شيء اسمه overt prestige اللي هو الهيبة الواضحة أو المكانة الاجتماعية الواضحة أو المقام العالي الواضح، or status that is generally recognized as better or more positively valued in the larger community، أو دال على أنه هذا هو معترف به على أنه أفضل مقاما من بقية المقامات الاجتماعية. There is however another phenomenon، لكن هناك ظاهرة أخرى أيضا اسمها Covert Prestige. This hidden status of a speech style is having positive value may explain why certain groups do not exhibit style shifting to the same extent as other groups. وهذا طبعا نوعية آخر اللي هو المقام المخفي أو الهيبة الاجتماعية الخفية اللي هي عادة ما يتعامل معها مجموعة من يعني الأشخاص ما يبينون ستايل شيفتينج، أي تباين أو تغيير لنفس المدى اللي يستخدم من المجموعات الأخرى. مثلا we might ask why many lower working class speakers do not change their speech style from casual to careful as radically as lower middle class speakers. ليش بعض الأحيان بعض الأشخاص ما يغيرون هذا الستايل مالتهم من casual إلى careful إلى حذر كمتحدثين؟ الجواب ممكن يكون that they value the feature that mark them as members of their social group and consequently avoid changing، لأنه هم معتزين بهذه المكانة الاجتماعية. خاصة مثلا في بعض الأحيان نلاحظ بعض الأشخاص الجايين من مناطق محددة في العراق أنه يعتز باللكنة أو اللهجة اللي يتحدث بها لأن هي دالة على السوشيال كلاس مالته، فما يريد يسوي ستايل شيفتينج حتى يعكس الباك جراوند اللي هو جاي من عندها، وبنفس الوقت هي أيضا دالة جميلة، فهي هذه تسمى Covert Prestige. They may value group solidarity. طبعا هنا التكافل الاجتماعي أو تكافل المجموعة ممكن يكون إلى أهمية كبيرة sounding like those around them. عكوفة يعني اللحمة اجتماعية بيناتهم، أنه أنا أتحدث بهذه الطريقة أنا دال على أنه أنا ضمن هذه المجموعة، هذه المجموعة توفر لي الدعم والأمن والسلام، تحميني اجتماعيا، فهذا أيضا يلعب دور. more than upward mobility sounding like those above them اللي هو مسميه upward mobility أو التنقل نحو الأعلى، يعني نحو الطبقة الupper class. Among young speakers in the middle class there is often covert prestige attached to many features of pronunciation and grammar. طبعا أكو خاصة بالمتحدثين اليافعين من الطبقة الوسطى بعض الخواص اللغوية واللفظية مثل I ain't doing nothing rather than I'm not doing anything that are more often associated with the speech of lower status groups اللي عادة ما تقرن مع المجموعات اللي هما بالمقام الاجتماعي الأقل أو الأدنى. هنا بدنا نيجي أيضا إلى شيء اسمه speech accommodation، هو التكيف الخطابي أو التكيف الكلامي. التكيف الكلامي as we look more closely طبعا هو نفس style shifting بس هذه linguistic terminology احنا مجرد لازم نناقشها. As we look closely at variation in speech style, we can see that it's not only a function of speaker's social class and attention to speech. مو فقط هذا هو الانتباه إلى المقام الاجتماعي
أو الاهتمام بالكلام but it's also influenced by the perception of the listener. يعني اهتمامهم أو انطباعهم عن المستمعين. This type of variation is sometimes described in terms of audience design أو شنو هيكلة وتصميم المتابعين, but it's more generally known as speech accommodation اللي هو التكيف الخطابي, defined as our ability هنا تعريفه to modify our speech style على التغيير وتعديل أسلوب الكلام مالتنا toward or away from the perceived style of the persons we are talking to, من الأسلوب المدرك أو المعترف به أو المأخوذ انطباع عنه بالنسبة لأسلوب الشخص المتحدث معهم. we are talking to, يعني ما نريد نسوي بريش للأسلوب اللي هو معتاد أنه يسمعنا به. we can adopt a speech style at attempts to reduce social distance. طبعا هو ليش هذا التكيف الاجتماعي؟ حتى نقلل الفجوة أو المسافة الاجتماعية بيننا وبين المتحدثين, حتى ما يصير هنا described as convergence اللي هو التداخل, and use forms that are similar to those used by the persons we are talking to, حتى نستخدم نفس الأسلوب اللي نستخدمه مع الأشخاص اللي إحنا نتحدث معاهم. In the following example from Holmes 2008, a teenage boy is asking to see some holiday photographs. طبعا هنا هذا الشخص هو شخص teenager, يعني شخص مراهق, ده يسأل حتى يشوف بعض من الصور الخاصة بالعطلة. In the first example he is talking to his friend. المثال الأول he is talking to his friend. In the second example he is talking to his friend's mother. The request is essentially the same. الطلب هو نفسه. الأول ده يتحدث مع صديقة, الثاني مع صديقة. But the style is different as the speaker converges with the perceived speech style of the other. يعني ده يتدخل مع الستايل اللي ده يتوجه إليه. فأنا مثلا come on Tony, gives a look. Excuse me, could I have a look at your photos too, Mrs. Hall? In contrast, لكن بطريقة أخرى أو متباينة أو مختلفة, أو على النقيض, when a speech style is used to emphasize social distance, لكن إذا استخدم هذا لتأكيد المسافة الاجتماعية بين المتحدثين, هذا نسميه divergence. divergence هو الانحراف عن المسار, الاختلاف أو الانحراف عن المسار المراد به. We can make our speech style diverge from another's by using forms that are distinctly different. باستخدام طرق وأشكال مختلفة. In the third line of the following example, the Scottish teenager shifts the speech style with features that are different substantially from the first line. يعني I can't do it, sir. Oh, come on. If I can do it, you can do it. Then he looks, I diet so. The sudden divergence in a style seems to be triggered هنا شنو اللي سببه, not only by a need to add emphasis للتوكيد بس to his repeated statement لبيان اللي يعني قال بي, but also by we are the same claim of his teacher. أنا وياك نفس الشيء. This teenager is using speech style to mark that they are not the same. يقول أنه إحنا, me and you as a teacher, we're not the same. Register and jargon. Another influence, مؤثر آخر للspeech style that is tied to social identity derives from register. طبعا شنو register؟ register إحنا نتحدث عنه is a conventional way, يعني طريقة تقليدية لاستخدام اللغة of using language that is appropriate in a specific context, مناسبة لسياق حديثي محدد, which may be identified as situational, إلى علاقة بالواقع, وقائعية, يعني كل واقعة أو كل واقعة اجتماعية تتطلب نوع من أنواع الحديث. مثلا في حديثنا عن church أو الكنيسة أو الجامع, occupational مثلا among lawyers, إذا تشوف طريقة كلام
Better Call Saul كمسلسل تلاحظهم من يتحدث المحامين مع بعض في اللقاءات اللغة بها register مختلف. Or topical موضوعاتية مثلا talking about language. We can recognize the specific features that occur in the religious register. أيضا ممكن نتحدث عن خواص معينة لها علاقة بالمدخل الديني. Ye shall be blessed by him in times of tribulation. The legal register, the plaintiff is ready to take the witness stand. And even the linguistic register, in the morphology of this dialect, there are fewer inflectional suffixes. تلاحظ هذا يسموه register. One of the defining features of a register is the use of jargon. طبعا jargon هي مصطلحات خاصة بمجال معين واللفظ مالتها jargon أو jargon, which is a special technical vocabulary. مثلا plaintiff, suffix associated with specific area of work مخصصة بنوع معين من العمل أو التخصص أو الاهتمام. In social terms, jargons help to create the main and maintain connections among those who see themselves as insiders. تربطنا عنها مثلا المدرسين المهندسين لهم فجارجن معينة للحديث، فنوع من الترابط يصير بيناتنا وبيناتهم. Convergence in some way and to exclude outsiders. يعني نستثني أو نخرج اللي ما مهتمين أو اللي هم مو ذو الشأن التخصصي من هذا الموضوع باستخدامنا هاي المصطلحات. This exclusive effect or specialized jargon, as in the medical register, Xanaxin is a non-steroidal anti-inflammatory مثلا medical register. Xanaxin is a non-steroidal anti-inflammatory drug for arthritis, bursitis, and tendonitis. Often leads to complaints about what may seem like jargonitis. Slang. Jargon, بينما تكون الجارجن هي a specialized vocabulary used by those inside the established social group, often defined as professional status, مثل legal jargon اللي هي تخصصية لها علاقة بالناس اللي هم عندهم social group معينة وأكاديمية ممكن. Slang is more typically used among those who are outside established higher status group. دول اللي هم خارج المؤسسة اللي إلها مقام اجتماعي عالي. أو colloquial speech الخطاب العام أو العمومي أو خطاب ممكن بعض الأحيان يسموه خطاب الشارع. Described word or phrases that are used instead of more everyday terms among younger speakers and other groups with special interest. والمتعارف عليه أنه السلانج كلش متغيرة، بحيث القاموس اللي يسوي هذه السنة ممكن يتغير هواية من معاني السنة الجاية. The word bucks for dollars or money has been a slang expression for more than 100 years. But the addition of mega, a lot of, in megabucks is more recent innovation. Along with dead presidents whose pictures are on paper money and Benjamins from Benjamin Franklin on 100 bills. فإذا تسمع Benjamins يعني ده يقصد ورق دولارات. Like clothing and music. Slang is an aspect of social life. هي نوع من النواحي الاجتماعية subject to fashion. ممكن تكون خاضعة لمتغيرات. و among adolescents اللي عادة هم يكونون مراهقين. It can be used by those inside a group who share ideas and attitudes. عندهم أفكار ووجهات نظر معينة of distinguishing themselves from others حتى يميزون نفسهم من الأشخاص الآخرين. حقيقة هذا إذا هسه أتحدث يجي في بالك بعض يعني الشباب خاصة في المجتمع العراقي طريقة لبسهم أو طريقة قصات الشعر مالتهم، حتى طريقة كلامهم بدأت تتغير حتى يدلون على تميزهم أو تفردهم عن بقية المجتمع. As a marker of identity during a limited stage of life, as in early adolescence، يعني في فترة المراهقة المبكرة. Slang expressions can grow old، ممكن تكبر بالعمر rather quickly، يعني سريعة بسرعة، يعني تبدي تظهر تختفي. وأنا كلش ما يعني أعطيها أهمية لأنه غير قابلة
يعني مو مستقر، مو عنصر كيميائي مستقر، كلش يعني ديناميكية. All the forms for really good, such as groovy, hip, and super, were replaced by awesome, rad, and wicked, which gave up to dope, kick-ass, and fat. A hunk, physically attractive man became a hoity, and instead of something being the pits, really bad, the next generation thought it was a bummer or said, that sucks. The difference in slang use between groups divided into older and younger speakers shows that age is another important factor involved in social variation. فهذا عمر الشخص ممكن همتين يأثر على نوعية السلانج اللي هنا عادة تكون مستخدمة في الاختلاف أو التباين أو الفروقات بين الأجيال. The use of slang varies within the younger social groups. يعني ممكن هذا يكون متفاوت بين ال social groups. فهنا use of obscenities. فهنا مثلا the use of obscenities or obscenity اللي هي البذاءة أو الفحش في الكلام ممكن باستخدام taboo words. دائما تكون مليانة slang taboo words. Taboo are words and phrases that people avoid for reasons related to religion. هذه التابو الكلمات والمصطلحات المحرمة اللي يتجنبها الأشخاص بسبب ديني أو بسبب اللي احنا نسميه politeness، التأدب أو الكياسة الاجتماعية، أو prohibited behavior يعني لسلوكيات محرمة وممنوعة تتعلق بالجنس وغيرها من الإشكالات. They are often swear words. أيضا كلمات ذا محتوى حلف أو قسم يعني أيضا الناس تتجنبها. Typically bleeped in public broadcasting. What is bleep are doing. فأنا bleep هذا صار beep. Your little bleep, or starred in print. You stupid فهذه تلاحظ هاي الأسترسكس اللي موجودة. In a study of linguistic differences among jocks, higher status, and burnouts, lower status, in Detroit, higher schools, Ecker, بسنة 2000, reported that the regular use of taboo words among both males and females in the lower status group. However, among the higher status groups, males used taboo words only with other males, while females didn't seem to use them at all. Social class divisions, at least in the use of slang, are already well established during adolescence. أكر بال2000 اكتشف أنه أكو فئتين في ديترويت، اللي هي فئة اللي هم يسمونهم جوكس، اللي هم الطبقة العالية، المقام العالي، شوية إمكانياتهم الاقتصادية عالية أو الاجتماعية، والبرن اوت اللي هم ذول اللي الطبقة الدنيا من المجتمع. الطبقة الدنيا تستخدم سلانج أو swear words أكثر من الطبقة اللي هم جوكس الطبقة العليا. African American English. طبعا African American English دولة وعلم. In much of the preceding discussion we have been reviewing يعني احنا كنا نناقش موضوع ناقشنا في البحث السابق مالتنا التفاوت الاجتماعي. حتى هسه احنا ناقشنا التفاوتات يعني بين الأمريكية والبريطانية. We might call European American English, labeling one general social variety according to the historical origins. ممكن يعني هذا التفاوت مبني على أساس الأصل التاريخي للمتحدث منين جاي، اللي ينطينا allows us to put it in contrast with another major variety called African American English, اللي هو AAE, also known as Black English or Ebonics. AAE is a variety used by many, not total or not all, African Americans in many different regions of the USA. يعني هذا ال AAE أو الأبونكس أو الأفريكان أمريكان يستخدم من الطبقة أو يعني ذو البشرة السوداء، لكن مو في كل الولايات المتحدة. It has a number of characteristics, features that taken together from a distinct set of social markers أخذت من بعض المؤشرات الاجتماعية لتحليلها على سبيل التحليل
والدراسة. In much of the same way as large geographical barriers، أكو بعض الحواجز يعني الجغرافية between groups foster linguistic differences، اللي هي هاي تدعم وتعضد الاختلافات اللغوية والاختلافات اللهجوية في المناطق. social barriers، الحواجز الاجتماعية، مثل التمييز اللي هو التمييز العنصري، ممكن segregation اللي هو العزل أو الفصل أو التمييز بيناتهم، serve to create marked differences between social dialects. هذا السبب نوع من الاختلاف في اللهجات الاجتماعية. In the case of الإنجليزي الأفريقي African American English، those differences feature have often been stigmatized as bad language. ممكن يشار إلها على أنها بيها stigmatization أو وصمة عار على أنها لغة سيئة، وهذا بالحقيقة أبدا مو صحيح. Following a regular pattern whereby the social practices, especially speech of dominated groups, are treated as abnormal. يعني في بعض الأحيان حتى يتعاملون معه من الطبقة البيضاء على أنه خطاب غير طبيعي. By those dominant groups who are in charge of defining normal، اللي هم مسؤولين عن تعريف شنو النورمال وشنو المو نورمال بالمجتمع. الطبقة عادة الاقتصادية المتحكمة والسياسية أيضا. Although African American English speakers continue to experience the effect of discrimination، حد هسه هم طبعا يعانون من تبعات التمييز. Their social dialect often has covert prestige، لكن هم تلاحظهم حتى في المكانات العليا من المجتمع، الناس الراقية أيضا محافظين على هذه الأفريكان أمريكان إنجليش، اعتزازا بها، اعتزازا بالجاز اللي هم جابوه، اعتزازا بالموسيقى، اعتزازا بالإرث الثقافي الخاص بالعبودية اللي عانوا من عدة أثناء فترة الاستعباد slavery في الولايات المتحدة قبل تحريرهم. هذه كلها عناصر مهمة جدا لازم واحد ينتبه لها. شوفوا هواية أفلام على هذا الجانب، أفلام وثائقية تفيدك حتى تعضد الخبرة مالتك في فهم الأفريكان أمريكان إنجليش. vernacular language، وإحنا هسه بنيجي نعرف vernacular language حقيقة هي اللغة العامية. The form of African American English that has been most studied is usually African American Vernacular English اللي هو AV. The term vernacular has been used since the Middle Ages، العصور الوسطى. First to describe the local European languages اللي كانت توصف بها اللغات الأوروبية المحلية اللي هي low prestige، in contrast حتى يخلوها ضد من اللغة اللاتينية الهاي برستيج اللي كان يتحدث بها الناس ذيك الفترة. Then to characterize the non-standard spoken version of language used by lower status groups. So the vernacular is general expression، تعبير عام for a kind of social dialect، للهجة الاجتماعية، تعبير عام يخص اللهجة الاجتماعية. Typically spoken by a lower status group، عادة يتحدث به بالمجموعة اللي هي عندها مقام، أنا دائما استخدم status كمقام اجتماعي دنيوي، which is treated as non-standard because of marked differences from standard languages. طبعا هو مصطلح standard كلش عليه لغط كبير، وتعريفه حقيقة من الصعوبة واحد يعرفه تعريف صحيح ودقيق مهما حاولنا يعني. As the vernacular language of African Americans، كما معروف عليه في اللغة العامية الأفريقية الأمريكية، shares a number of features، يعني بيه نوع من الخواص with other non-standard varieties، مع الغير اعتيادية أو القياسية الأخرى، such as Chicano English spoken in some Hispanic American communities، المجتمعات المكسيكية South American من جنوب أمريكا أيضا يتحدثون به، يسموه Chicano English. Varieties of what has been called Asian American English are also characterized by some of the pronunciation features described in the studies of this vernacular. فهذه أيضا تعتبر ضمن طائلة ومظلة vernacular أو studies أو اللغة vernacular. The sound of a vernacular، طبعا كلش حل موضوع الساوند هنا أنا كلش أحبه. a pervasive اللي هو phonological feature أو الخاصية الصوتية المنتشرة
في الأفريكان أمريكان vernacular English اللي هي AV and other English vernacular is the tendency الميل أو الميول to reduce final consonant clusters لتقليل العناقيد الصوتية النهائية so that words ending in two consonant left hand are often pronounced as if there is only one left hand. This can affect the pronunciation of past tense ed form in certain contexts وأيضا يأثر على لفظ ال ed في بعض السياقات المحددة with expressions such as iced tea and I passed the test sound like iced tea and I passed the test. I passed the test. I passed the test. Initial dental consonants think that are frequently pronounced as alveolar stops like tink tat. What are you thinking about? Tink and tat. With the result that is definite article that is heard as da in Da Club. أغنية 50 Cent. You da man. Other morphological features such as possessives S, John's girlfriend and third person singular S الشخص الثالث she loves him يعني they drop them are not typical used ف John girlfriend she love him هيك يلفظوها ما يلفظوا الأس وهذا طبعا أكو يسموه Covert Prestige فإذا انطاك Covert Prestige ممكن تبرر له لأنه اعتزازا بها وهذا هل يعتبر خطأ قواعدي لو لا طبعا الموضوع بيه جدل. Also when a phrase contains an obvious indication of plural number من العبارة تكون بها مؤشر على رقم بصيغة الجمع هنا plural s marker guys friends is usually not included مثلا to guy one of my friend. نجي على grammar of a vernacular اللغة أو عفوا نجي الآن على قواعد اللغة العامة. نجي الآن على القواعد الخاصة باللغة العامة الأفريكان أمريكان. It's typically in aspects of grammar. The African American vernacular English and other vernaculars are most stigmatized as being illogical or sloppy. طبعا sloppy معناه غير متقن يعني تلزيق غير منتظم فضفاض لغة فضفاضة illogical بعضها غير منطقية. ف one frequently criticized element is the double negative construction. طبعا هذا الشغل الشاغل double negative. بعض الأشخاص يقولون هذا توكيد بعض الأشخاص يقولون هذا خطأ. As in he don't know nothing and I ain't afraid of no ghosts. أكثر واحد يتحدث بهذا الأسلوب من الممثلين اللي هو سامويل آل جاكسون. بهاي الخواص مع الأفريكان أمريكان vernacular English كلها تلاحظ خاصة أفلامه ويا مثلا فيلم The Pulp أو Pulp Fiction العفو The Pulp هنا هذا عطر Pulp Fiction because the negative is expressed twice. These structures have been condemned as illogical غير منطقية بس منه يقول غير منطقية هذه منطقية لو لا تعال جيب أدلة ودراسات اجتماعية وحلل. Since one negative supposedly cancels the other. Yet, this feature of African American vernacular English can be found in many other English dialects. ممكن إيجادها في لهجات أخرى. And in other languages, as in French, elle ne sait rien, اللي معناها literally he knows nothing. It was also common in Old English مثل ich not singani kuda. Literal, I not sing not could. There is nothing inherently illogical. طبعا هنا بطبيعة الحال ماكو شيء illogical about these structures. يعني هو المصطلح موجود بس إضافة هذه suffixes إلى حتى تخليه grammatically correct. البنيوية مالته والهيكلية مالته أو البنيان مستقر which can extend to multiple negatives allowing greater emphasis on the negative aspects of the message. يعني بها توكيد على أنه هذا المسج he don't never do nothing. The sloppy أو الفضفاضية أو النقد الخاص بها
انتقاد focuses on the frequent absence of forms of the verb to be، يعني فقدان أشكال الفعل be اللي هي is و are، اللي يدل على الزمان والمكان الخاص بوقوع الحدث ويسبب أيضا إرباك للمستمع. In American vernacular English, expressions such as "you crazy" and "you working now," it may be more accurate to say that wherever are and is can be contracted in the casual style of other varieties. You're and she is. ممكن هذا تحليلهم إنه يكون بهاي الطريقة. They're not articulated in African American vernacular English. ما موجودات. ما يستخدمون. Formal styles of standard English require are and is in such expressions. أنت شو تشوفون؟ هل هي تعتبر خطأ لو لا؟ But many regional varieties do not, nor do many other languages such as Arabic and Russian. إحنا ما عندنا أفعال مساعدة، هو بالفعل الرئيسي يجي form of to be in similar context. This feature of African American vernacular English speak can't be sloppy. طبعا هذا رأيي. Any more than it would be sloppy in normal Arabic or Russian speech. هذا رأيي. طبعا while African American vernacular English speakers don't exclude the auxiliary verbs is and expressions such as she working now to describe what is happening currently, they can use be, not is. They use be. As in, she be working downtown now. As a way of expressing habitual action. That is, the presence or absence of be distinguishes between what is recurring activity or state and what is currently happening. يحاولون يستخدمون الفعل be حتى يدلون على أن هذا الحدث هو حدث سلوكي متكرر أو حدث دا يحدث الآن. حتى ما يستخدمون البي والإز ما يستخدمون is are and ing derivations مالتها. To talk about a habitual action that started or happened in the past, African American vernacular English use been. وعادة تكون stressed اللي هي has been, not was. As in, she been working there. فهنا الاستخدام مالتهم انتبه عليه كيف. In effect, the use of habitual be or been and the absence of forms of to be هذول ايش بيهم in present state expressions في التعابير الموجودة حاليا بالشكل الحالي are all consistent features of the grammar of African American vernacular English. فإذا جاء سؤال شنو ال consistent features in the grammar of African American vernacular English اذكر هذه النقاط. The negative versions نيجي هنا. The negative versions of these verbs are formed with don't, not doesn't. طبعا انتبه عليه ما يستخدمون as أو it does. And the verb is not used with the contracted negative. As in African American vernacular English, she don't be working. is grammatical, whereas she doesn't be working and she doesn't working would be considered ungrammatical بالنسبة للأفريكان أمريكان vernacular English. رغم أنه هذه she don't be working بالستاندرد English تعتبر ungrammatical، لكن بالأفريكان أمريكان vernacular English grammatical. In this discussion we have focused on the linguistic features of social dialects. هذه الدراسة وبهذا الفصل بهذا النقاش احنا ركزنا على الخواص اللغوية الاجتماعية للسوشيال dialects للهجات الاجتماعية. Yet the groups who use these dialects are not only distinguished by the language they use. ما مميزين فقط في اللغة المستخدمة but by more general factors such as beliefs. ممكن أيضا بعوامل أخرى مثلا beliefs المعتقدات assumptions افتراضات about the world عن العالم their experience of it تجاربهم من خلالها. This is usually discussed in terms of culture, the subject of the next chapter اللي ناقشها ممكن راح نناقشها بالفصل الآخر اللي هو فصل الثقافة. فإذا مهتم انتقل ويانا لفصل الثقافة. ربي يحفظكم. كان معكم مدرب اللغة وليد خالد. ناقشنا فصل من أهم الفصول الخاصة بدراسة اللغة الإنجليزية في هذا الكتاب. أتمنى لكم كل التوفيق يا رب وأتمنى تطلعون عليه بالتفصيل.